Kedamtang Chiti niphai 4 arni song throk asong atum monsam alamdon chetokdet pen alanglitum asong do-an chepri ponsi methang methang ahem chedam rintilo. Non puthot pini Chiti niphai 29 arni Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along song throk asong chelangpet pen pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kapangdak pon ke, alanglitum chedonsar pen Karbi Ex Revolution United Forum thihek pen KXRUF pu mahang pathek ponlo. Labangso along meiphu P Dili, dun meiphu Songbijit Ingti Kathar, Wesley Terang, kongchunbang Win Bey, dun kongchunbang Govinson Kro, Nikonjo Kathar, Longbi Timung, Montu Terang, Lamjai Sarpo, Rijak Dera, Kongkat Teron, Binod Timung, Rupsing Ingti, Finance Secretary, Ron Rongpi, Assistant Finance Secretary, Songja Timung, Office Secretary, Francis Terang lapen Dipson Bey atum aphan arpu pekpon. Song throk, illegal asong song throk atum abarim amei methang methang asong atum ke doreppo, KNLF Welfare Society mate abarim amei dopo, lason taksi UPLA, PDCK lapen KPLT, la song throk atum seme abarim amei abang methang methang asong atum ke doreppo, mate la song throk angbong Risingkot asong song throk abarim atum kachingrum isi aklam doji, halabangso aklam amen ke lason helo. Song throk Risingkot asong atum kachingrum aklam amen. Lake lahelo, Karbi Ex Revolutionary United Forum, KERUF. Lason abangsi dak kiri, si halabangso Karbi Ex Revolutionary United Forum pu along ameiphu labangke P Dili mate Prodip Terang, alangli henlo, lapen kerap ameiphu Vice President banghini ni, lapen la banghini abangke Songbijit Ingti Kathar, lapen Wellesley Terang, lapen kongchunbang labangke Sir Win Bey, lapen kerap chunbang atum Assistant General Secretary, lapen Goodwinson Kro, Nikunjo Kathar, Longbi Timung, lapen Monto Terang. Lapen lason taksi halabangso amei lo, kethan, abarim asong atum labangso kachingrum dolo, labangso asong aphan kelang pon charji kelang kalana ponji aphan abangke labang amen pilo, labangso amen pen abangke, kopine pathudunji lason ave, lapen labangso abangke kaprek angdeng kesung ketu do-an song along lapen rat along kaprek nangji angdeng mane klem ponpo. Kaprek keklem damji ke avelo. Lapen Hemprek kehang along abangke kacherapdunji abangke labangke dopo. Labangsi nelitum kepu atum, ladak abangke Hemprek kehang angdeng kethur atum do, lapen ingsamjin aklam pen kachesong aphan abangke kaitame kachesik do pusi nelitum chepaklanglo, laso abangke cherapdunpo. Laso non kapaklangji asong pen tame. Kardom. Kedamtang song throk asong atum monsam alamdon chetokdet pen Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along APHLC atum metheng tom pen armu chejeng ponsi ning kangsamse chepaklang. Lapen hamphang asong song 24 plus atum, lapen KSA Samson Teron aro atum, laso lamdon kachetok along ning kangsamse chepaklangsi kachesong asai ta dengponlo. Lasi labangso kachesong ke ington pon nangpo. Kali pulo tangte suluk sodak dokok pulote alanglitum amatsi adai che-en nangji. Lapen laso alamdon pen social media along ketoktap lapen kachesorsar abangke avedet nangpo. Chingvaiji pulo tangte chetongsar pensi chingvai pon nangji puta labangso pherangke amei along pangdakpo. Thak, mate kedamtang tarik 4 Chiti achiklo 2021 arni nelitum Delhi rongsopi arong along, Jisu along, nelitum Helegion asong song throk, lake thak, mate kedamtang tarik 4 Chiti achiklo 2021 arni nelitum Delhi rongsopi arong along, Jisu along, nelitum Helegion asong song throk, lake lapen KPLT Rongphar atum angbong, lapen central government, state government angbong accord chetoklo, lake nanglitum kadokave ta chini pamelo. Lasi labangso accord aputhak kachetok dam, lake nelitum song throk chepathek vongvong lapu kali nelitum. Nelitum penang Karbi Anglong intellectual atum mena chingki chethanlo, kaprek kaprek organization atum mena chethan chethanlo, labangso accord along clause amokha, kisuman alam aputhak kaningje me anatin kachethan me anatin nelitum, alanglitum pen bidi suri ta enponlo. Lasi nelitum pini halaso arni tarik 4 arni nelitum accord chetok longlo, accord chetokdet pen ongdung dak song kedo Karbi Anglong along, la political organization, non-political organization, lapen social organization, student organization pen chenglok ongdung asong, lapen rat atum nangkacherap nangkachetongdun pensi chunlo lapen labangso asong along alanglitum kadokave ta mesenlo pusi nelitum aphan nangpudunlo, nangchurodunlo. Laso ajoine si nelitum accord chetokdet pen ta Delhi pen nelitum Guwahati kevang ta Guwahati airport along ta nelitum aphan arong aje pen cheng muri pensi nelitum aphan karthum karni padolo. Lake ladak Karbi Anglong arat chot kali, Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum anta labangso accord along nang aning karong pen alanglitum ta karthum karni padolo. Along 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 Guwahati pen kevang seta along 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 nelitum aphan rong 100 sose dak Diphu nangle lok nangle rok an nelitum aphan kangthum karni kadokave ta nelitum aphan nangkarchodun lason padolo. Kaprek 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 asong atum, kaprek kaprek intellectual atum, kaprek kaprek thekser reser atum seta nelitum aphan nangkarchodun padosi nelitum aphan laso arni ta arong aje pensi nelitum ta ning arong ajelo. Si labangso accord along nelitum ta ining ingsampik lapen Karbi Anglong apharman aphan ajak dingklum onsam dopo pu nelitum ning chethe pame, lapen labangso accord pen ajoine Karbi Anglong lapen angtan a-Karbi atum ta ongdung a-problem samokha ke solve po pusi neli mathadam, neli ning chethedam. Lapen labangso accord pen ajoine Karbi Anglong chingthurpikpo, neli kematha, neli kechinidam ateng ke. Seta labangso angbong pen la-an akeme kadokave dak nelitum aphan council pen kedamtang Chiti tarik 10 arni sitame puthot council, Karbi Anglong Autonomous Council pen si kehai CEM Tuliram Ronghang kehai pen nelitum aphan japonsi karcho amei seta padolo. Ladak ta ongdung political organization, non-political organization, intellectual atum anta hangsi, ex CEM, ex EM atum anta hangsi, ongdung dak song atum anta, penang atum anta hangsi, KCS punoi, Lammet Amei punon, ma kaprek kaprek asong anta hangsi ladak karcho labangso amei along alanglitum ta ardi nangpidunlo, kadokave ta nangkarchodunlo, mepiklo, ning aronglo. Seta ladak inut banghini atum nangningjedun do chokche. La nangningjedun manmane aphrangsi karcho kangtung lahelo. Je nanglitum nangningjedun, nangkepudun, aphrangsi neli kipu abang ke, nanglitum khei apharman, longri apharman kopilo pini thetang keklem kedo ke. Ek nombor alam ne karcho kangtung ke. Pilo nanglitum thetang pini keklem kedo ke. Nangpaklang tha neli pudai pu abang ke. J.I. Kathar, J.I. Kathar komatlo, neli ke chini ta chini tungte lason amonit aphan ke. Alangli inut DC manlo. Alangli DC mandet aphi, alangli DC keman ese Karbi Anglong a-youth atum aphan kopilo kerap do, Karbi Anglong akhei aphan kopilo kerap kedo. Alangli retire det aphi anut anut amonit aphan, anut anut kove kimi atum aphan kali kalanglang kapinkhat pon tapsi, palele aphan kali kalanglang pachesong tap pachesong phu alang ke, pina kesung dolo pute chesaidun plot, chesaidun plot titi. Alang ke isi along dun hoi, ili along dun hoi, laso alam ke neli than nangne pi rap dun chini, nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi nelitum asong along nelitum kachesong ese, alanglitum along kerap johang nang pini arni nangchingki pameme, pini nelitum asong kesung keduk pen chenglok, nelitum osomar atum kecho kejun longle, nang keso ke-un along alanglitum kopilo nangrapdun lokte. Nangrapdunde nang, nangrapdunde nang, nangrap, pini sore kopilo nanglitum nangpidun loklo. Nelitum pini accord chetokte ako ta, asitin nanglitum a-program deng ta, kaike nangka-oppose dun, kaike ta chokche, kaike ta meme pu are, nangliphan aning nangpangsamjin nangka-akam keklem abang ke nelitum ke nangli aling si nangdun nangpo ma. Nangliphan nangphukai nolong si nelitum nanghinodun nangpo ma pu ma. Neli karju kangtung ke pini lahelo. Ahok pen alam abang ke. Lapen ke inut thekser reser. Non JACAS alangli ahin pen, Khorsing Teron punon, Soi Rongpi punon, neli amen puthak ke neli pu, neli dak, neli kaprek kaprek punon, an ke neli ta, nelitum, lapi pulo pini amen pu nangkok athe ke nelitum, accord chetokdet pen ta nelitum ta media athengno kaningje ta kaita nelitum alanglitum kaita manpeng pen si kaita ningje, kaita nelitum chingki chethan. Media along abatai batai nelitum press conference kehang ta nelitum ke, alanglitum aphan manpeng pi pensi nelitum kaita ningje. Alanglitum aphan kachiningri kaita. Lason klem nangnelo, nangchingvailo, vanglo, isi vera along klamlo, nanglitum sitame kopilo nangning kangsamsi do, laso pu nangchepaklanglo, ayam non pu nelitum kachiningri batai batai dolo, sita alanglitum vangve. Nangvangtungte, ya hang sita. Hangchit nangdunchit nangkachephongdunji aphansi bor-i-rong. Are lason kali. Karbi Anglong monsam do nangpo, Karbi Anglong chingthur nangpo, Karbi Anglong arat apharman, Karbi Anglong akesung arat apharman akesung si, nelitum ta ehem eri epi epo. E-ong epran chephere pin, kadokave chingolap si nelitum labangso asong amahang pathek si nelitum pini epon kachetok long, joike kali. Nanglitum akerap abita nelitum det sitame nelitum chesong si pini labangso epon chetok long. Sala ke nelitum jongjung aphan ke thangnat ta le ave ta Karbi akhei, Karbi longri, Karbi Anglong arat kedo akhei aphan kali tu. Do-an arat aphan kali tu. Nelitum ta labangso along si ale longpo. Lasi, nanglitum aphan neli nangkarju kangtui ke lahelo, nanglitum sitame, lahai hui ke, pine, protest ta protest pu, kali di kalang nang ningje tap ningje pu, Facebook along kali di kalang nang kipu tap kipu pu abang ke nanglitum ington non neli pu abang ke. Non het dak neli puri longlo Joy Rongpi akai, dak Facebook along ke post, Himanta alam karju pen, 2.3 ke, mesen pu atum ke Karbi Anglong kachojor atum lo. Kekroikre atum aphan si kham kethip nangji pu alangli. Rat aphan, kali di kalang nang meme henono lahai ke. Non kethur mi ove kimi atum kacharli chichir osomar atum aphan non, ove kimi akor ete ingjir atum aphan non kang. Lahai hui suluk suda kapadoji aphan si alangli ke ame kethor lok abang. Petrol kedum lok abang alangli ke neli pudai pu abang ke. Alanglitum asonson, kethek ser, kere ser. Ite duhi si alanglitum la, KCS along ta alangli, General Secretary man si, khei aphan longri aphan alangtum keklemji aning kehang si alangliphan avarsai ta pilo. Seta alangli kechokche kelele kedokok ajoine si, alanglitum aphan pasun nangkoklo. Seta pini alangli, kali di kalang nang lahai, rat aphan kali di kalang nang pamanghu nangne. Nanglitum jongsi thekser abang, chini nanglitum jongsi kacharli ahin ta, nelitum pen anpar nanglitum si kedolang, kachinilang, nanglitum si kethek kedinglang, nelitum jongsi kethekthe pulo tangte nelitum aphan anpar elo. Vangnon chethan nang, konama kechokche kelele adim an chethan nang neli pu abang ke. Labangso accord ke non accord chetok choron cholang, implementation aphan akam thekpik lang keklem nangji. Jongsi ladak ining kangsamse do pulote implementation ahut itum ingtonkok nang. Konama kangton nangji, konama kipi nangji. Lasi labang ke apor dolang, apor ave kali. Lasi nanglitum lahai protest ta protest tu. Meeting tong pen hin, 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 osomar atum kacharli osomar kapahelo. Non kali di kalang lang kethan tap ke, kemum tap. Along along mai kapado, along along kethan tap, chobai chokai kethan tap, kethan pu abang ke ingtonlo neli pu abang ke. Lahai pen ke nanglitum thangnat ta ale longle. Lake ilitum hian kacharvo pen apher thangnat ta avelo. Neli pu dai pu abang ke. Lahai ke ilitum kacharvo alam si nanglitum ke pon bomlo, alliance si pon bomlo. Labang ke nanglitum ingtonlo neli pu abang ke. Athe nelitum osomar atum ta song lo, bhoi ke hele kaman ke-ot atum saide. Non ta aning kipung saidelo nelitum osomar atum ta. Nelitum nangsi suluk sodak nangne, so nangne. Lahai ke ington nang itum ke suluk sodak nangnelo pu ajoine si monsap aphan nelitum Karbi Historic Peace Accord itum chetoklo. Labangso accord kachetok itum ke suluk sodak kapado aphan kali. Puthot itum risim kangtang ot thunang aphan kali. Ilitum ta mainstream along vanglo, rat athe along dolo, ilitum ta kadokave rat asai along itum cherap chetu dunang. Karbi Anglong kachingthur, Karbi akhei apharman, ilitum ta puthot democratically pen ilitum kaprek kaprek itum chesong dun thunang pusi nelitum labangso accord kachetok si. Pini labangso nelitum kerap pu labangso asong nelitum amahang pathek. Lasi ladak ke nelitum ke kaprek thangnat, emena jongjung ale aphan thangnat ta ave lake. Nelitum ke rat aphan si keklem. Te nanglitum ke nangmena jongjung rat chari ale aphan lok si nanglitum chobai chokai kalili kalanglang kethan kaningje lahai ke karta. Nangne neli pu abang ke. J I Kathar asonson ke non Facebook along comment pidilo. Accord chulong ke 2.3, clause 2.3 ke itum kroine pusi ningje lilo. Non ke development aphuthak ta, hala airport kevanji non. Greenfield airport kedo ta lake chokche pusi kipu. Longle kapanahok pusi kipu. Are tovar development akam le van ta longle kapanahok. Karbi Anglong University full fledged kepado ta longle kapanahok pu mate. Agriculture College, Veterinary College, Medical College, amuka mesen mesen kevan te longle kapanahok aphan ma, mate Karbi Anglong kapachingthur aphan ma, mate Karbi Anglong arat ale aphan lo kevan lahai. Nangli kalili kalanglang ningje nangne. Te nangli hem chikim nung ta nangli longle kapanahok nung ta Karbi Anglong nangchikim nung te lo te nangli damo. Nangli ke ba kaprek akhei si ke ba ko ha kaprek akhei atum along dunoi neli pu abang ke. Lahelo neli ke ningje kangtung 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 abang ke. J I Kathar nangliphan neli manpe kangpipik seta pini neli manpe kangpi abang neli ta ingtung jedetlo ahokpet alam abang ke. Nelitum ta joike bele labangso accord kachetok long kali. Lasi non 24 plus 2, Litsong Rongphar punon, Roton Terang punon, nanglitum ta nangchingkilo nelitum. Taralangso along ta nanglitum ta nangsi nanglitum ta chingki chethanlo. Kadokave ta nanglitum ta kaprek kaprek along ta, batai batai ta chokpo mesen pu pu ajoine nelitum accord chetok ke ta pini nanglitum kopi pulo, heno chokche pilo nanglitum. Nanglitum ta nanglitum ahin pen cheklem bomoi. Nanglitum pipi ma keklem ni rat apharman khei apharman. Nelitum keklem kedam long chokche pu nangpudunji pulo tangte nelitum along vangoi. La social media along kalili kalanglang ke post ta. kalili kalanglang kaningje tap, lahai media along kalili kalanglang kaningje tap ke nahok kali damde ne pu pu abang. Nahok kali le lahai ke. Ilitum Nia Anglong kacharvo pen aphere thangnat ta ave. Lasi non abang ke ington nangpo lahai alam. Jongsi ingtonte pulo tangte nanglitum mo pine pina soluk jodak dokok. Ma nanglitum aphan sita kopine komane jongsi nelitum osomar angbong pen ta ning kipung pen nanglitum angbong tovarpi angbong bojar angbong charjap prong chetor ko nangkok pulo tangte nangli si adai che nangli. Nangli man pen gi teta nelitum atum nang. Nelitum ta nelitum asong osomar kadokave song throk osomar atum ke nelitum ta pujai piklo pare piklo soluk sodak nangne pu. Ta labang nelitum ta nanglitum jongsi nangchutu rok bom lang pulote unver ave neli pu abang. Lasi ington nangpo, neli pini sodak pen pachini kangtung ke pini pen amat Facebook along ke post ington noi, pini pen amat lahai mai meeting lahai, pilo po meeting tong opposition dong lahai pini kedo ington noi neli pu abang. Aro law and order aphan kachini kangtung ke lahai lo je, lahai hui kapado ke, suluk sodak kapado aphan lo, lake Karbi akhei angbong kapacharhui aphan lo, lasi prapjin pen lahai hui along abang ke permission pipedet nangji. Non Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhei aphan kachini kangtung ke lahai lo je, latum aphan lahai hui keklem along permission pipedet nangji, order pipedet nangji, DC akhei aphan ta, SP akhei aphan ta, lapen Chief Minister Himanta Biswa Sarma sir akhei aphan ta neli kachini ke lahai lo. Je lahai hui abang ke pipedet nangpo permission, order pipedet nangpo latum aphan. Jongsi lasonsi pibom pote nelitum asong osomar penap penap di. Jongsi alangtum along ajak dun prong pen charvo nangkok pulo tangte ma lo adai che-enpo ta. Nelitum ke paphrang pre pini arni anta ta alanglitum ke nelitum aphan lok nangkachok tu. Song atum kachetok mepiklo pu nangkipu-unji ke. Sita lake kroikre. Kroikre pulo tangte mepik pu nanglelo. Kroikre pulo tangte. Are nangtum kopilo kaningje kangtung ke. Te la jongsi kroikre kopi a-clause ma ke kroikre 2.3, 2.3 kroikre pute vangoi chetong. Ahok apuna ke. Amar hok alochona korok.